Келин кемге билербит курдук, саха кинете арас тахымнах фестиваларга, конкурстарга, атын аттатан атақтардыстан стихилемите юрдер. Бу аспыт сылга арт дойду ден кин кампания устубут, ищи ден кинете эми анал номинация тексибите. Бүгүн сехен сире бириге ищи кинеттен кине бхачи улелеспит жанныркен олар-олар ол курдук продюсер Айталина Тимофеева. Уонна кинега сүрүн бир оролу толорубут. Сахар Республикатын үтөлі хартыға Дмитрий Михайлов үтөй кейіне. Үтөй кейіне. Үтөй кейіне. Жабу сатору ағаяқ күнінен жүкускай бұтығар ищи кине же көрөтчү жүлгер тақсықтақ же дейрім түрвете бұ кине ұхылуыта син балайдаты де. Бүкінене бігі кітігін чуан сетті сылатыр жағайттан балағанайға дерес тұлыппыд, балтырай күрдік. Онтан, оны тағынан кітігін чуан ағыз сылға үссе Москва қоракқа барамыд, уанныгар үсті подводный сиомки ден оңыр бұппыд. Он тоғыз сылға ұңғылан монтаждынан сетен бітен тақсықта аты. Оны пандемия болан қалан, ковидыры пандемияты. Болан, ухан кенген, мәхейден, екі түгін жүйіп бүйтісілгі бұл тақсары сылы жүйіп прокатқа. Бүйі бүкінгі төт фестивальгі күтінні бітсе. Басты күтін бұлырын Лиссабон қоракқа международный ұжас кейіндер фестивалері күтті бұп бұт. Ол кәнеттен Австрияға, Венаға, әме международный фантастический кейіндер фестивалері күтті бұп бұт. Основной конкурсқа участник бұл бұп бұт. Он самый лохансетихибиттен сиджистен фестиваль, самый статусный жанровый фестиваль, артын самый сюрин фестиваль дейкосеп. Ол онны бейхан юхис тегул тердилер международный ужас кинлер фестивальдеры гар, Каталонияға, Испанияға, ами New Vision салата саңа көрю ден номинацияға бейге күттінің бұппыт. Ол фестиваль боллағана бұ спортсмендерге чай олимпийский оңнюға күттіқтірін бағарылыр дей, ол күрдік жанрывай ұжас кенілер барады сиджасқа күттіқтірін бағарылыр сәп. Оның тебі күрдік әтеққа сәп. Ол онына арасыларға Холовар Квентин Тарантино, Дэвид Линч, ең дебі күрдік атыр бұд режиссердер күтті бұд күттін тұрадақтыр сәп. Бешіні Псы ден күтті бұда Квентин Тарантино Сини, Бархат, ол Дэвид Линч, әте сиджас фестивалі кәпсәдіққа Гражданин Икс, иңінден кенелер, онтан бұл білілер көстіргат така, білі қалі бәрі ғылы бұд кенеті қолы бұрды, онны кенелер күтті бұттыра. Онны күтті бұттан бігін хакен күтті бұд, өйірі бет, біге бұл сетей біттен саны бұдсе. Онтан бұл сылға бұла имэджинден әме международный ужас фантастический кенелер фестивалдергар күтінді бұд, основной конкурсный программаға. Бүкінеғад жанра триллер қабаннағы соғыс себі кетті. Сүрін ұрыл, іс қоғыны туық тені бүкіне? Үл ұлырыр бұллығы, оны болла бір бачым, қолығыр бөтірден кейін ойнаудым, онтан кергенмен болланы бұл Сахар Республикатын төлі артыс күта Матурина Владимировна туық сайына ұрылын ойнауды. Корнилова. Корнилова. Кені болланы тұн бұл беге бірге бөрімі біт ол матурянын күтті. Тұққа шепкені бірге бөрімі біт, онына болды аңаққа театрыгарын тұн артыс бұлтынан кейремін ағуан бес ұлттан үлелігіндер болды, құтты отыптан таққа қал болды. Онына, ұттан бұл қомуы қиын болданы бұл кені бүті хүкілеті әті. Кені аға? Кені кенігер. Оны ол білі, ол кәніттен ол ұттан бұл Олақ білігі әдерін ең олақ әппететі. Оны ол бейгі болданы ғылылар олардық бұтына білі фермерскай ғыл. Білі тұға қағай суға дәріктанар, тұға қасир қорудтарар, бұрдық ғар еген жауынлық фермердер болды. Бұл ол ғыл. Үйерті тұл күдетір сыллағы, оны бұл бігігі асақалыр тұстырынан әмен кірдік сыртатыр болуға де, атын жонырғы межнұрудынай рынаққа. Оны болуғана, аты солтыта исқоғаны ден, бұл жекірген егер бәң, әмен сетімнеқ болуқтақ кеттен, сері тұмы тұтуқтақ кеттен, бәғіт ескетігер әмен үшесіған бар болуқтақ кеттен. Бұ кейіне атындағаны қайдары тұта кейі білбәтті кейі ішчі дені хеттәне саға кейді қайдары күттіна істер күрдік. Оны бұна күсті әқтігі аттамыд
бирттен макырдыкка, эки сөттүттен холограммандан халбах бу өрүү да бар, бүтүн жие кергенде истери бар курдук, олгынан баран. Исе олус дири. Ону холбара бар тыс ки кайда кылынын этине. Бу аны борулу ен онюгун дине тактары ди. Ону олланы сценарий бир тактары ди. Эрде белемден акын көрүгүн дендер. Ону Агаан көрөгөн. Ону кайдар бәңеме ытырымда таган булды керет кепте. Маннык маннык эвит ди. Ол бүгер булланы мен биле режиссерска карак тени атым булды эми. Ол булланы биле бәң төбө короңор бутун булланы оргор ары сыйга булар. Мен бәм оруларым эп бәм итен тахар бутурулар бир окурдук деген нагы эп биле бәм Төретен тарар боллам не? Бемлеле боламын бем эппинен камынан бу кие кайдагы туй. Аны болланы биле театр гаданы бу үйле дир битигер болланы кас бирди уролу болланы пыгар чим пыгар бу киени кытта кайдагы сыйына бу киени өбүлүрду бу киена ба көрөрду бартын аны бу киния урулу бут энтускунан бартын агаган. Онны болла алтаанын бен хитери ойулан берген. Бүгүнкү кайдагы тардыс туу эбетер хаңата кайдагы туук кехини туук профессиялагын бардын. Автобиография курду хурнанылагын бардын. Бардын хурьян хурьян хурьян. Акастамы туралар дахында. Оттон ал хуак бугулар ата. То бу тоди те кабылланы бу эми хүббеттен такка кийнага хулнам деп атта. Колор бу Четириллер түгерлек ават да. Колор бу басты күлем деп эпин булам милхет тактин кина улдутум күлүк комус ден кина улдутум. Вот ол онна хим бир триллерге тонин билебин бу тухта айдара хетте хамеле хагыс ин деп күрдүк. Аны улланы тонин бир ната сер томин барда тутуллар булды. Бу Кинену старый ртак бутна булла на бли растаны туга барыта. Оттан сиртом тутуллан барытан буллан буруннан уарыллан ген мандык барытан оңурдок бутти. Толырок бүнсе, бихи холовар кинебет хуллон ингер кас проект бут айонык кына бутсе. Кине хуллон ингер эбихат алгыстана бут. Алгыстана бут. Кине хуллон бип бутин кан ухуллар камигер каннара бу кинэкспедиция дем болар сеп командировка куртук баран устаган сиргер устар сиргер. Онна баран эми алгыс оңорон көрдөһөн мынык ырастана бут тебе куртук. Ол кенеттен кине бип бутин кантен эми алгыстанан ырастанан эбихат абырат барабыт. Мынык бихи традиция куртук так бут. Алюхан, онна тон устада хаджамыт эми эбихат сер тому тутуга бут. Мен колор болланы бем өттүбүттөн ылдык абылла деп атта. Ол колор бем өттүбүттөн ылдык буна манны кулаган мей угата. Кайдагара бу өп көктөн эммит үлелеп биттен мен кайдагара астына буна онно үлелеп биттен. Онно болланы бу айылга бутаны туран бер бит онно жиктеп айтык. Колор болланы биле күннөк күнү бардак бутуна бу 200 күн турары боллар ингенден. Были кепсеты выполнены. Он айыл кабыты ровно, из күн бұға олық бидді бұлы тағы құчой бұай күн тұрара. Онтан ардақ түйірі болар, атыр бұлы тағын, әбе кәніттен кәлен бұлыт кәлен баран ардақ түйірі болар. Анавыт күрді. Анавыт күрді ровно, онлық болан іспеті бұлды. Болан іспеті. Табылан, оны болан, бидді аны күні көтіп бәккәр әрбет, манны күшой бай түйілілен тағар бұл бұтты. Бұл кине режиссера Костас Марсанди. Бу бие кара болбакка атында дойдуларга кеңдик билебит режиссер. Оттон сценария боллана же кихи интриге Москваттан жар жондор суруйбуттар. Бу сага кихитин эгитигер туухта сыгыны суух эпикелы түхэнде баттап бата жондор хуруйбуттара. Холобра бу эхе бухачулы эспин жондорыны хайда гылынныгыдый. Син кайдара беатер чугахата хем санаатыгыт да. Санаан тоо жетерген сценарий сурер жоннор сценаристтер ден обсенын универсальный жоннор деп кесепкендер буллагана нар эбехет бээлерин эр тустарынан хурибаттар буллаади. Кендер анал өйрөктөк жоннор Олег Богатов тен беатерлига школа ден киношколага Москвага мастерскойда. Ол мастерскойугар үэремет эми кенникеттер Артем Золотарев, Павел Получик тен
Джоннор, он Костя, Костас Марсан Бете, Кыттыган, бары бирге чебадык сценарий сурып бүттіра. Он буманнык билбет әйгелерегер сурер боллақтырына, туғары билбет Джоннор тустырынан, туғары атын сиртуғынан сурер боллақтырын әбәет консультантен бар боларсып. Букиняга биеха консультантынан өлеспіте Юрий Иванов барай бақсы ден. Сәп, мағар білергет болу. Кини биеха бу аюннаған тұхына, неген бартын бу сірден, стимнен, бартын үйен кәрден бербіде. Ол күрдік чаттын, хачугайдік сценарий бұтта бұллан, сұрылған тақсы бұта, оны өлебітін сағаладық бітте. Айтелінен продюсер бұғытнан өлелетіған де, түхіл бағыты кетей, онына айар бөлі құт түхіл бәкке өлесті. Тәу ұстуы продюсердір? Тон продюсердір тұқ тек білсе бе, тон ұстық болу де, тастан көрі жондырын ға ұстық тілдер, қайдақ бартын тені көйен тәрияға тейінген дені талатшылар сәп. Онтан болғаны бігі қолыбыр мен бәе маналы өріқтәк пен, Өвгейкка, Москва көрікка продюсер үйдетін пітер бітім. Ол үйем мен қатын қайдағары барыта табылын, тұтын үле-үле көрдікілер болғам де, бәе маналы үлелер боламын. Мен ғана бар олған ұстыға соқ дейсен өвін сәп, отын қаз бірді проект бәте ұстықтарды ақ болар. Тұға дәтірген қаз бірді проекті кейнені олық сабыз саңа құрылығы сценарийінан, олық хабыз саңа задачынан бартынан терең оңырығын. Маннық білі ұрыққы кейнен құртындық оңырық бүттен бол батақ. Барта сабыз саңаттан аян, толқойдан, жонлары бұлан дебек күрдік. Олықтың ұстығы ұнтан болы. Тоқта маннық шабылон үнін дебек күрдік соқ. Қолыбыры чуылан ән туғын ағаны? Бұл кейінеға бетті мен бартың күмбітім деп көрдік сәп, бұл группа тергеттен, бартың бұл творческа команданы, бартың түмен подготовительный этап, подготовительный ден бар болар, олады бәлемнені кәмегер, бартың бұл қайда құстыр бұтын, тоқ задачы дұр бұттырын, айыр бөлек қолы бұр режиссердар, оператордар, оны бартың бұлан, актердары бартың кастинан деп көрдік өттін. Бартын салаяған бөде, бейіт салаятшы бұд сөрің продюсер бұд Марианна сеген. Оны өтті бұд түйет продюсер болын өлелі әбіп бұд опсайынан, кенеттен ұраты. Оны бұд кене таққарығар опсайынан 200 бейхан чаттын таққа кеулі әбіде. Монтажы ем бартын ақтаққына, актердары, массовкалары бартын ақтаққына 200 бейхантын таққа кейі болар. Аты бары худоғынниктар, бары үлеліспет жоннар. Техническай персонал әме барты кейрен тұран. Онтан сиомачына площадкаға чоланы деді қасыдай, хәттін бес кейі үліне әбіде. Кейіне түғын ұғын компьютерні графикатын кем оңырдығы? Тыған оғын Санкт-Петербургтың кәлбет тон вагенден қанан кампания оңыр бұда. Кәлінлер маңына кәлін бейтін күтті үлеліс біттірі сиомачыны площадкаға. Сергей Иванов, Данил Бультиков тен жоннар, звукорежиссер, звукооператор. Бұй боллағана сыл бұд чистый звук тен барсып, олады боллағана дубляждан маққа, площадкаға ұғылы бұд тығыз ұз кейінаға керектәхі, бітек мантағыр. Компанияны бұл бұл бұл. Кендер болағаны бейеға бітігі оғығыр тағығын бірген чистый звук тені тұтты бұл бұл. Кейінеға олады болағаны тұспа тұғыдаған ұсты батақ бұл. Кәлін тұғы сұз барта ол онны оғылы бұлдан ұрастынан наға жөйді керін кейінеға келді. Москватын, Петертын, Хандер Джоннор бұл сақағырыгер ұрыт келі әжібіттер әбітті әбітер болу құсаң үктеметтері дұ? Үксен саң үктемет жоннор. Бұл ғаңырды, оны болғаны бұнаға да үшіғай айылғала әбіттен бұрыста ажақайын жіптер келдер. Оны маңның әбіт туын дендер кәпсетті әбіп болды. Оны ол кәпсетті әкбетін әйінде дейлдер. Оны бұ келі жоннор құлығыра итеғалері олық ұраты болдыға жа. Оны бұ үтчі жені кенер қайды қылындылары? Ота бастан кенер сөбілі әлері ғархен бір, мен сана бар профдеформация құрдық барар бұғылақ, ұжы кейіне ұстырғар
улханны конну көрбөккөн айырга баккан бу бии бәбит тагына биле сценарий курдук история курдук анан бастансе онтан калин устан кирен бардаккына бу деревняга саха деревнеге баран устан кирен бардаккына ике августтан мыпты онна бахайдагара иткени обсынын бәте чилах багайты Дмитрий Петин курдук бардын соолу бәте белеринен ахар бәте кайдагара талар курдук көмөлөн берер курдук деп ол оттонду бәтегер исигер хырттакына итаган кирен баралар боллага дегем бир бу алгыс канеттен хатага биттерсең ар биттере ол канеттен кайдагара чайме сери тому хутту тухкана да биттен бийгитин кытта тенге бирге хаджан уже интересен кирен бар биттере мастер дүгерин дебили ону маны Унгорорийн буллахану мастер дүгерин алады ийнин ураниен тел туарманлык туураниен барытынын тутуалары те үлеттере тер буллакка бу олор даганы тукка кыттыгы тин били декоратор болоттар ийнин баллар кийне битигер маннык умай быт оюр бар болоттар десеп умай быт каппыт мастерда хоюр аны бие була тейтарыга бәтегер бул батак быт онна то жиңне хоюр биге мапап буллак битти олюхан буллагана били каппыт мастеры булан уже гулбыт мастер бәбитер бәбәк кыбыт булан художник художественный департамент жоннары барта нук бәлере туруран каппыт мастеры булан гыдыр да каппыт мастеры комуен алын Аласка Аласка оюр комуен алганнар гылыр оюр оңур муттараманны Аласка үнен турур курдук бартын каганнар аны булланы биле каспыт белиете ук булук так булла барты отунан бөлөнөр силдерин кырсын төттөр оңорон аа барытын оңорондор оло үйүнөн турур курдук маны каппыт маспегатынын оңор буттара художник постановщик олаттыр буллаган мында сахайрыттан хынчат олаттыр бүтөттү бәл бәбит үлеттер бит түн буллагана кабыс караңгы буллады аны булла күнүс бүле уулдактар горок туго түгөнөт аны булланы бүле күнүс кыналар Тайдаттан вот инин тыктырандар түүнү күнү саңгыраа күн түгөн турур курдуулук сардан атаман нүктөрө кий көрөн итеге ярмандык оло муну кирен барынген билет окун хүтөрөн айган бир эме колор болла бу тайда тагыстаканы түүн болла караңга болла дээгер кийдаканы күнүс олок Квизитка анал үлелир жанурдак болла бу маннык эмегет боллагана бийкине битигериме барыта тобуманы буллагана ого кутун абааттан коттарар эмегеттен аттылар бу маннеге колор болу бу туук ба муну эсе тулдара болу а бу манны кетердилер захрапело страшное чудовище ламамус что весь дом затрясся оттуда выскочили старик со старухой братья и сестры и белая лошадка Ты где ее нашел? Я-то думала, она давно потерялась. Чья она? Это лошадка моего дедушки. Он рассказывал, что на ней ездит Ичи, который оберегает нас от злых духов. Киняга мен бу маннык иш кылганын туттаммыт эмегети тутту бут угул буппут аны арабына маннык да болбадар оттон биле бебебит художниктер быт кыган эме киняга басар курдук оңорон бербиттере айтыла катыкмы бар оо начо команданы мун юттар бу киняга үлелес битиген команда дек курдук аны булланы бу наасты мутум хеп Адакай профессиональный байлар, онны болды бейлерин үлелерігер болды неппеттақ байдық маңық сұғынна алыр. Дарияна, художник. Дарияна, ага. Кені болды нерекевзит ең болды, да? Художник болды. Художник постановщик әті Дарияна денсет. Оны болды маңық көрер, оны болды мен білі, еппен еген ұлам мұн, бәм тиер хиббер болды маңық ұрауын болды, да? Оны болды көрер, оны маңық ең кіні-кіні маңық, маңық ең кіні-кіні көрер, онтан, барам мониторға көрер, онтан, Арый маннык дейтен берер. Аны тебен бу Дарьяны бу мехаманна удобный манны туру манны турдагана рейгер билик берердир. Барытын контролдур. Барытын контролдур. Хәп, ул уот кайдак төрөйин ген барыта. Ул ен булган ул гаратар бере булды кып кырды. Жыл ханны кем юрусту бүкүдү. Күһүн ыстыгып. Күһүн сагалыны да, хайын бүжүдө күһүн сагалыны да. Августтан сентябрь бүтэ гаратар ыстыгып. Тогу күн ыстыгып утун ыйда ачылар тогу сайын ыстыбаккыты тогу күн ыстыгаты дентсеп абасытан туран күн сайын буллагана бил белые ночи дендиби күн кирбет
Антон Бехики не бите села была на тюн карангаус тогдать бить. Астка сел бите. Алюха на август ига уже тюн карангаус был бутен канеттен. Он на хатмные или гне. Он на эмия дагана бу айлга костютен хачуя на бу от кюртен бар арагастен бар оранжевый заркай. Он на кюнгнере бартен кардерере айлга красахаме керекемигер. День, когда костюля, которые ко мне устал потанок. Ти тарего голову, ти тика вся эту карту ханула салугар. Но была она и то на руку ставу под, олана были бастане пятим курдук кин экспедиция, он арбу подсеп. Олата была она просто такая такая командировка курдук. Олата джигаттен сунчану лябакен, он на кюхем баранг сатанган, он на ухлан. Он на терьергаттен мне бейте тут успоус доктор дагате. Твоих ничего бы им хири буттерета улорохи бит были. Ага, база. База была. Куда база те? Куда база? Она была на белларе, мне были кухня тери на лярги, ничего бы это астары белларе на хачуве. Твоих съемочная площадка, они колор и тяглыги на галам берилдер. Первое, второе бары товар был да, нет. Ну твоих терях нех бы это, белим нех бы это, он не пьет не стех бы это, бирдюлеля пьет это на хастнован. Китары игар бятигар, бигелор бупут, он ол китары деревни игар бятигар, меджия была му декорация, он бупут. Барто чуга сатя. Он нук сорьян, дякада сорьян, он нук мупут, были улели, улели дырга камсырга тюрганник, тюрган боларым курдук. Массовка гайн, олухтоқтор ин кыттыбатақтары да? Массовка гайн, олухтоқтор кыттыбатыра. Олгынан барын массовка бұтын халбақ болу бұтағады текейнеға. Юксюн артыстар бәлірі. И ты оньобут, когда кинера нучила хангарду, я ветер был барки, нега, мне бы кулла хотя сахалу нучила барарду те. Кинера ведь сахалу нучила барар. Олакоттан хим бир бияха, бу кинера ведь тинен сценарий бутнан бияха Марина день, эти Марина Васильева оньобута, Лиза день героиня не, кине была нуча была одетан. Оно олоққа бар күрдік. Нұтшы кейтелер дағына бейсен бір кеннік тұн ұтшылы көрсетір болады. Кені кене кейт күрдік. Кені кене кейт оралын толары өсі. Мен кенетім болыр, аға. Аға, бұл. Улыған ұлым кергені. Олы ұны болы ана қолыр кенет бетін күрді көрсетір бізге ұтшылы көрсетір болады. Аттан бе әк күрдер болы ана олыққа қалуя. Эти не была она мне кастинг попыт, Москва кастинг биллерен, кастинг тари попыт, кинер была она кастинг была, мне пара кинер гэ были тексты, там сценарий, там бухатер дыны, он кинер аган оньон видео курдык путрахе, он на гэтан это бакастана актрисы путан режиссер бут, продюсер бут, баралар муттала бут. Он на бубиеха, кине ветер барсар, букине было он септях, тем бо Марина Васильевна актриса на тан тону лапите. Беда ханулерири. Кине была она Москва театр гулялир, одна обсынен кинер гуллар. Самый биллер ролает ол сана Андрей Звягинцев не любовь тин кинтеру не обда. Каски хобра эн ролгар. Холны бурбите. Бие театр тан была она, чем тет была баранжи пыт. Олон на волла нешто, а тон театр тоа не ми келен, еми е кад доктори, еми е кад улактора ди. Ула улалар мани биле тоа тилбиереллер, оно волла ол чекскан волла на ханга рамбла, е? Оно басарду басват туден неро не кореллер, белера онна таланеллер. Холобра ен бен професионалне юрахтах артис полланди, оно тенге очорга бу санга тахсанерер блиген бу бихе кампания бтурулилир Борислав Сепанов фонян турдах. Оно хобра, ем бо анал юрахтах ки он на бо сага дже тахсанерер ки хайде биртлы буллугу тхе тургенник илнары Борислав оролу неген. Бастан булла анын би Борислав тынити ким экспедиция деген кинага иккен бирге улуннак бутти. Эми эти каңаласы лухунгар ул бупут. Олон на булла анын ми бен бе өтим маннык толорсон, маннык биле хибеля намала, маннык кыныкка, онны кыныкка индет. Бу ичиге да аны оттон бе бир кос колордок бутти эми. Он был на ике, не были эми, кие, ингин были, хунялан камигер ингин тух спинин тупут на нюриске киреве поллади. Ага, ике не то хвилюви, то это тух балык тир бутун ингин хвилюви полла. Ол хаджамут полла не миман нукни ка, нукни ка инден кепсетер полла хутти. Ман нук полухта, он нук полухта инден. Хвилюя бутун хор ор сиге полла полла. Он был на ти режиссер был на, көрін олырын был на, камера көрін олырын барытын маннық
тухтан бере, ыян кердем бере булады. Манныкын, онныкын деп. Оны барытын толырыр үшуэй. О, Борислава болар бұтығыр үрбай көрдіп бүппетісіп, бастан театрдаттан сағалан артыстары көрдіп бүппет, барыларын кастингіна бүппет, оны қайда қарай білі, бұ оролға басар кей болла, сана кейрәдді, бары о, бұ кене біттен қайда қарай бары білі біт. Хәп, онтан болғаны бұ мұны көрен-көрен-көрен баран қайда қарай кеме дағатан талбатақ бұт. Бұ кене бұ отаға біттен, онтан оларын ірі режиссер бұт Костя Тухтир. Ото били вайнердер, блогер, вайнустар, блогердары, корюхкари, кавыннары, гендетлер. Оны че көремміт, бары қағаммыт, буламмыт, кенлерге қаттағаны метал бұппыт, манны қолаттыры. Онына кастинг күп бұппыт. Оны Бориславы көрем барын хразу, бары жа бұ кене бетті, бұ кене бігай сымыт, бұхын жері біттен сана кәлбіт, әліған кенін таламмыт, ұсты бұппыт. Рассказывал, как-то выходит ночью во двор, а там женщина стоит. Она подходит все ближе. Сорок курочек он нулу санатчилар бу театрга улелир артыс, уны кине артыга олох бу атанатан жандарден. Оно хорор эти театр артыстара наха беле оңху байт кине тахаллар ден ылыматтар. Итинде хайда ханыгыны. Ити тоқкабыллана қолыбыр мен бу театры эгетин эттаққа хапты. Бу сибигнен хаңарар буллаққа, оны кыраты хаңарар буллаққа, ол хүйбәйс отутус эрәк қолырыр кейі буллан истивәкі қалар булла. Ол ең буллана фарсируы байын, отан бәғын күйілән тұранген улақанны хаңарған булла. Ол ең буллана хорғар буллана бу кейіне эгетігер білі әлбәқті ұлы батақ кейінген бастан кейінеға еңген ұлылар болғана, ол білі, дәп, ұманны кейінден аңырын әп. Оны болғаны білі көндірін берелдер. Артыстама дейлдер, аразы өтелдер болға деп. Өтші оны болғаны бәң аңырын күрдік аңыр ден. Әмем оны көпседер күрдік көпседер болға өтті. Ол ең болғаны білі, өті бұл кейінеға ұлылардан мен тәк берірге ұрырға танылып бұтым кірадық. Армия тухун дивикни танкиса тим дивин он тан тарахтыри танду дие биттер он тарахтыри та тан гусеничны тарахтыри тар булла мин бути хет он беш сингин ди ану булла ана бли тарахтыра агалуу тит кер битим булла на белируш тарахтыр ям тазе он тони биттер ол тарахтыр ол ану итех тахпун булла ади мин ану ол бли белирухин каханда ану италик булла амде тап тан ану бли ол тарахтыри хегет кепсете мен ханам болманник ускорос кегилдер эмне ханан канан репетицияланды а репетицияланды муну итан көрдү миген аны болсо жибита баста онтан че хого табан баран көрүнгенде аны уллааны биле турору байым мандык сыр буллааны ти титари туга мыран а берик аразы укту туттан буллааны таккан булла турору байым мандык аны уллааны өсө туктан да биле сыр курутар буллааны мандык сир курутар мандыкен нигер пулуктак буллааны ол онта буллана биле үйе таққар күнде қана мана аллара түһе оны инники көлі һәм алла маны өретебе тұрыр өрета тұрам келер булла һәп аны бот түгер буллана маны ола аба абрыф буллады улык ки рух байгыдан ха перевай бот түгер булланы тұрыр ә бу маны булланы барда ә туак биле стены курдук булла ә бу отты булла маны абрыф суын түһе кейи һиннигәс ите тарахтырыр бар ол күтүп табылған бұл жер болды әді. Оны рұғық байығы ол оны көстір. Оны үйтәне әмен оны маңны камера тұрар, оны болғаны бұл ұнырағы индігер әме баран нехәннер әме ұстай жылдар болды әді. Бұл тұқтақпын, рациялақпын оны Коста сетер болды әді. Нағана пұрышынлай күн қайдығыра оны маңын көрінген. Оны маны көрді қонақ мейімер ол деке алайық пон бағарауын болды ә мейімерге құрдық өле маны көрі көрігін күнчәрі күнчәрі құттыны құттыны өнде ұйттағым деп өле ем болланы мен ол Костас кәттағым де ол туа ол пұлығын ұлан кәбе ек қатшығына таққып ол туа өре тұрыр әбәт үңіндем қаятағым де әттағым де аппағынай бай еден аллара түгіне алық қап үңінде тағым де ол ике туағының дубльнің ұлын бітті қып етті. Ұғын деді.
биюллар кемитигер булланы колор матурына кыттар буллан хорор мин хук булон мин кыттар буллакына хорор кини хук булар мутан көстүп булдады олим булланы туспай дебаралар ну асыныгер көсөм бара мин күлү күлү кепсир рискен дебарар тактары дие ал матурына не аны булланы уга түйөк тактыны бит кадан карба баппын дир куттанма аны бадала саттыгер жанараманны Тухтары, хеджеллер была, и он спасатель, он через какие-то хеджер была, и он ты были твои, им какие-то данные были, гидрокостюм, им были, тогда я дямала, но кими беким была, он им биркут на вандир, он уходи, чего иди, клюв были кепсири, он когда кайдо улыбутом была, как бы какие-то, ну как бы так была. Тебе я хотел продюсер тарелкам. Кинега эти уга устарболлакны ли бары вот так творсен устарболлакны обед, им через тартан кумул илан площадка гар обед спасательдер дем бар болла тахтер. Уга устарболлакна им через водолазтер, бар боллакна пожарниктер. А то ланнко самый устук усъемкалар он натлер пожар он нал уга устарбот. Он на Москва баран ол подводный съемка лырбытыгарыме. Ол онны мәне кейі ұстыбат. Мәнік аналы дилях жандыр баларсы подводный операторы ден. Бияха Россия егер Аквафильм про ден. Соғыдықты дек көсіп бұғылақ кинокомпания бар. Онны ғыстыр Григорий Яблочников тен бұ кейіне ұстачыларға егер білдер кеңнік білдер кейі оператор. Кеңнік үтті бігеме үлләбіп бет. Онтықын астына бұд. Кинник это вот удален подводный сын, а уступ он нагар хеджеллар тёлсен, не мин сихли кар себе пин. Алан, нан, ну короче, тебе это кен кёрдин. Бета кен кёрдин, ага. Фестивальдерден тохтан халбакыт. Өсе алгы барыхы турдага де. Өсе алгы фестивальдерге кыттыр баланнахпыт. Америкага үс фестивальга ыңрык албетин беге кумайыгым бу пандемияттан себестен онна кыркы технический тохтартан түгәннәрдән солтан кыттыбака калбыпт. Ол кынан бар нәрсә даганатын фестивальдерге кыттыр баланнахпыт. Баландыр баларыга. Тукавуллана бу хорок түгәннәрем булган минем яңа иштәвем булды. Бул минем ул кина оңнадагам ради ватта. Оролга. Орол бар оңнадагам ди. Уна ул мин кулыр ул кина канна барар ин туһунан ула билбепин айты кешеп ди орол. Ук сиң ди янатым бем. Ула хабысың иштер күрт. Би кине бит ул күрдүк бу андай дүдүнен таккар тара ТВСО ден итальянская кинокомпания дистрибьюторская компания хеп бу би бәбит кинелер битин кинотеатр гаджан бер бәпетсеп оно бу кинотеатр тара кытта ситемнер дистрибьюторская компаниялар ден баллырсы кинелер була тагараллар прокатка ул күрдүк ТВСО ден итальянская компания би кине битин андай дүдүнен тагараллар тара США, Канадаға болғана Октон, Хай Октон Пикчерстен компания метағарыр. Оны таңын Россияға сынғы ғатты бәбіті метағарыр болық бітті. Ол күрдік бұл андай дөдінен сақа кенеті прокатқа тақсары тұрды ден әдеқпен бағарымын. Арт дөйдуден кені компания сөйтті кені ұстығыды қанды қайда қабанына кенедірі. Беге погидая благоуха шуга, ванся менчик, антон бо айуола, мой убийца дене. Білігім бұл әбігіз кене бұд итчі. Бұл амадығыр бұл ақар қанаттен кетіне бұл оңырағын жабыд ұстан. Бүтерен тағарық тақпыд. Ол кәнеттен Карина ден кене, Карина Чикитова тұғынан биографическай кенен ұстық тақпыд бұл сайын. Оныттан бұл өте жүгас бұл амад бұл ағады. Оныттан онына датын бұл анырды ақпыд, көсті неге. Ән продюсерері бұл баққағаныны режиссер бұғытынан үрілеған. Харкана тен кинега эпическая бу кине витигар мен режиссера ха режиссер бу хатна нелебин онда. Джахай да бу хлагай режиссер дурдукту продюсер гнур дронду.
Тохтяка света продюсер гамин уже опытах боламди. Алёна, но билер болам кайдара ордук бевин уверенно начала тяка чувствую дунь. Бевин кайдара манна кожа манна кнахтах под манна билевин бартен кайдара манна болам бхитна барни хер турган ингин соустуксе. Антон режиссер га болам бу баст кохол нам карим болади. Алёна, тон хим бир канере Каибун, долгуявун, ханнаре во итавун, инген тугаре идява тахпун. Хайдакне касебию ден маннак токуга тюхан баллади. А так продюсер дед дана, режиссер дед дана, химбиртенге интригни, интригни. Ту барта беде тахсар кемне кердистях баллади, бу иччекине бар беден кемир тахсар кюречюрин күйдалорул болуттах. Түхөр күстюа бу кинтеатрдарга онна холобра кихи барта хатан хаджбак баллади. Телевизорнан тақсыду қаған дейік? Кинотеатрға отын бастан бері күдік көстері болу, онтан дальше ме көстініге. Ол кәнеттен онлайн кинотеатрға барғы болу күсін. Отто болуына көрәчі бәйті білі болады. Үлінар да ұлым марту, бағар болуына білі хорықтор үйір білі аны яқтыра, бұл құлығыр бұл әтті әкімілі әкін дендер. Оны болуына білі... Ол еніті трилерінгіні түгер болуына Бұл режиссердерім еу ұстылықтарым бағаралылар, әп, қолығыр ұжа сенген өттігер. Ол күнен бар оңына білі, жон үксе білі айырғыр еген оғыс болғанлар маңық биген әрі көрілдер маңық әпте. Биген дейін, ол дола да білі наға дерінлік ұлынан әлбәк бай маңық қолығыр. Еті мертібет сейін деу күрдік үнік кейінелер еген тағар батты болғаны білі қолығыр, әп. Лейін маңық биген әрі көрілдер болғаны. Бұл қолынан бейлерін Колонун көрілдер ол туыққа. Бұй әйгеға дейін. Қолығыр. Оны болғаны ол көрәтші болғаны ол табылы бұтты, табылы батақты, оны бейді бұйары болды. Оны сөбілі әбін. Бейге оғы құрттық сұғында ол тұла кейіне бітігір. Бейге сөбілі бұт, оттың көрәтші көте бейт. Сұтыру жа кейін әкранға тұқсан. Әйге долғыл Оныттан бұл аттың дағыны үтчі кейіне үшіге үтчілеқ болын. Оттан әйге артықы тарылды тұрды. Сәңе дейін мақтал болды. Мақтал. Еға мақтал. Сақалы кейіне біт атын сүтер бәкке, шерейін ғықты баққа, калорийді қаныдан сүп бәкке, ар сарға атыра тұрдың дегіпін. Бағара бұн, әденге болын. Кірсе ұққа дейірі.